Talo fo talo le tai au lo Samoa Entertainment TV mai apia. Ina ia tufa mawhaalau loa atu le sila fia o tō mai ana mua a Samoa I tūpulanga o aso nei. La tō te whaawawa I pēa le tō mai o whaunga wa ama fōlaunga. Le aunga le porkalame whaapitoa o le aso I le ofisa o le mtanga luengoa o ngai malifa. E pe ona sauno le sunga ailolo simi Tanielu o le sui o le ofisa wa o ngai le porkalame le mtanga luenga. O le ua whata oto aia le I whaatufunganga o whaunga wa. Le ala ua ie tātou tufunga mo le aso mua. E lua tātou presenters o le ua tā pena mo le aso mua le aso valu. O le ala ua iai le tātou tufunga whauwaa. Ia o se tasi o toa manu mai le manono. Ia ta tonu foi o whaiwai o la inga dai. Ia o la tau leo lo ngafa mo le whauseina. Ia me se foi le pa ia la inga salvai o. Ia lewa la tau patino ia. Ia lewa ia se tasi tufunga whauwaa. Tō whaia au pa au. Ia mai le fionga manono. Ia se taimi o na whairola. Ia le ngata foi lea. E le ngata I tufunga whauwaa. A ua iei foi le to mai tātou wholaunga. Ponga tātou kokalami. Ia o lea foi la ua iei le sui o le tātou waa peo na lau I loa iso tātou atu nuu I wholaunga. Ia o le ngau walofa. Ia lea foi la ua iei sui o le whaapitoa mai le ngau walofa. Ia o le a whaapea foi o na whaile lātou wholosanga. Ia le ngata I wholaunga I le wasa. Ia mai se foi le wasa Pasifika ua so o ia le atu nuu Pasifika. Ile nei foi ato mai. Ia maleanga wa atu whaasolo. O le nei porkalame whaasolo tufo I mo le tunu o lala I le motu tele I savai. Inisio tala, e tanga ese lava sao o atunu ute tele le atina ina o Samoa mauna tangata. E peon mon banwina le sao o saina, e ala le tufa mai o le tomaita o whaato anga, male nga solo mai e whaatu tu ala tau pisinisi I Samoa mala umai ala tau oloa, o so se tu a ingai whaatau le tātou tunu. Maua tupe mato e whaatau mai a isi ala tau oloa, ma moli mawina ai, le si itia o le whaitau o tangata o le atunu o to e whai ngā ruenga mga lulua I lava, I to tonu o lātou pisinisi, peitai. O maita wina foi, e tū mātila lava le sao le malo New Zealand au se talia e ala le fisosoani mai lea, e ati na el tamau ainga o Samoa, mō tangata Samoa. Pei fo ina mōli mawina I le sao Australia, I le sanga wha apoto ina o whanau a Samoa lo ngā lulua I to tonu mata ngā ruenga o le malo. Ma to tongia I le malo Australia, le selau ma le iwa wa o ngā wha au. O I lātou na whaau utalua I nei mai le Universite o Pasifika, ma o lātou whaailonga māwalulunga. Ma whaailoa mai e le malo au Setalia, e whaasela wafeta lana whaalua I ala I le polkalame o le tautau iae, mo le si itia o tomai, ai o lātou tūlanga whaataitai, ma ngā ruenga whaatino I mata ngā ruenga, e whaalele ia tili ai au aunanga mō tangata uma o Samoa. I whamamong o le talo le tūpelu o lua lima lo o lua ono, e tasi te silma le lua wha piliona tala e au fiai ma polkalame ati nai, le na wha atu pepa a ngā Samoa na maita wina I le 50% ne si iti ai, na I lo le tausanga wha al tūpelu mātu. Ma le tala wha atau le tūpelu o lua ono lua o lua fitu, le ua si itia I le tasi te si ma le 5 piliona tala e au fiai foi, ma polkalame o lo o wha atu pe mai pa a ngā Samoa, le ua si itia I le lua tasi pasene wha atu sa le tausanga wha al tūpelu mātu. Peitai o le sao le malo Australia ia Samoa lo mata ina, le tū mātila mai pia foi o na mori mawinai, I le tātou sisi ngā fu o le tūtu tasi o Samoa, lo na onus fulfama lo lātou whaatupenga o le mauta tele, o ofisa o le fono whaitu la fono a Samoa, e ese mai le mauta fono na lātou wha mea lo wha mai le atonga 5 sultausanga o le tūtu tasi o le tātou tunuu. I tala wha o popo tala tuli loa mo le mtanga luenga o leo mana wha o maunga o le whai ungol vai aso. Ai mai sal tuli mata I o tangata lo o wha tau o fuala au wha sa ina I le tunu. Ma awhi ai le whai tau whia o tūpulanga talavau o Samoa le teminei. O to e maua mai fo I leo I le isi ana o sa whainga. Ni ali I talavau mo lia I soli tula fono e so tanga. I fuala au wha sa. O soli tula fono le umio fuala au wha sa e pe o le aisa, marijuana o pulufana, ma mea whaitino e so tanga I le whaonga ina o fuala au whaasaina, peitai. O whaanga solo I fo ngā rue ngā leo tu saimala tu la fono, ma o lātou umalawa ia, ua mō lia, o le atu lai I luma o le whaamsinonga, I se taimi e tu sai o I luma. Ma ta ual pulenga mta ngā rue ngā leo to e tu mamai na lava I lātou e soli al tu la fono, ma ua ave ai le whaamua mua le saunga le mua le tunu ui a inga ma whanau, ma whaawa wai pēr ngā rue ngā leo whaasanga le ava ese o fuala au whaasa, malongo mai pea le atunuu.
O li ina loka ane ili masina talua i o me, ai ua whaatoafa ailoa mai ilunga leo leo ili whai ungolwa ia so e au fiai, ma se keli e tolu whaatau sango tau ngā manono. Pesa amino tovi o e lua lima tau sanga o leo ne ma wawala, o le aso sulfito o me, le ana loka ane ai. Tui ma seve whanua tanu feso lai whaatu tasi o whale atiu, aso sfulu iwa o me na loka ai, la whae le Star Wars, luas futasi tau sanga o whale atiu. Matulino Star Wars po o whanga tovio, e se fulu iwa tau sanga o whale atiu. Te wale sa fiu Potifara po ati se yuli. Whasu wha o whale lau niu matoa mua mane yafu. O Morris Kenna, whasfu tau sanga o salani whale alili. Tanielu whale alili welese. Luasu fitu tau sanga o vaitele masatalo. O isine mawane lea so no yunil wha ingol vaya son te nei. E au fiai Joe Perez e tolu o vainganga. Masiaki lua e luful fitu o vainganga manofo alii. Tala na altai au Milo Samoa Entertainment TV.